Debbarmani netritwe 28 poribar BJP yakarwi chini IPFT ni Tipraland ni chobao chwng bai samil wng phaikha. Tei bo tongo CPIM ni sat family borok bo chwng bai gwdal phaikha. Total 35 family ni 102 voter tini chini IPFT o phai gwdal phaikha, aboni bagwi borokno paiphlaiya hambai ma rio. Sudu o Mandai constituency o simiya, sara Tripura no chini IPFT ni Tipraland no chajagwi chini paithak sanmung Tipraland sara tei banchaliya o uansukmung no uansugwi no Tripura ni joto Tiprasarok tabuk IPFT no hamjagwi, hai khe ba IPFT ni je choba, je dabi no twiwi chwng bwskango aguk tongo Tipraland, amo no hamjagwi tabuk chini Tiprasarok jotono yapri sewi tongo. Hambai. Tabuk chini Tiprasarok Tipraland manani muchungwi tei IPFT ni samung hamjagwi kwbangma borok no tabuk bodol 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 yakarwi phai tongo. Tabuk swkangni ADC chongmari o norok BJP bai yak miloknani boba hai rok uansukmung tongo. Abo chwng tabuk o joining program o bwchawi a kokno chwng sawi manya kho, tabuk future tamungno. Hai phano chini naharmung chwng saichung bwchawi no bahai khe chwng ADC no chini yago khlaiman, abo chwng nai tongo, karon ADC amchai no chwng Tipraland sano ba o ADC amchai jeswk phano IPFT ni yago no wngnani nango. Chini thinangni bwsa bwtwi busurokni kokno uansuk.